Exercise of his functions under this Constitution or under any other law. The President shall act in accordance with the advice of the Cabinet. Donk, se sa le prinsip de baz ki laprezidans, dan tou seki li fer antan ki prezidan, kan li azir sou lakonstitision, kan li azir sou ninport ki lezot lalwa, li pou act in accordance with the advice of the Cabinet or of a minister acting under the authority of the Cabinet. Seki mo pe dir, donk, dan nou sistem, a lexsepsion de trwa ka kot le prezidan azir in his own deliberate judgment, kot lakonstitision donn li le drwa de limem pa konsilte personn, azir in his deliberate judgment, me le prinsip de baz, se ki dan lexersis de so fonksion, le prezidan, li azir in accordance avek le advice ki le kabinet.